Jotono di program tani hamlai ang tini norok ni bagai ang tini message kaisa tui phaitongo tama message hamlai ang tini kunu resam resabia lai kunu aw khaja ang tini noni bai message kya tui phayo si message rona ang no ta message ang no sai khanai nok takti na luknai tiniyo lukya phano khara phano sune phano no sini nowo nogra yongoi phai tongo sini tripurani ekdom resamung koro top singer sini da koren tripura bini kami ongha gonda sora roisabarini da koren phainai sini nogo lai bo phayoi sini resamung rok sino phayoi resamung phrongai bo kelangnai lai nok nui manano daktino bo phaipru sino phaipru rogwang nongno bini blog khlai nonang bini mahangrok phunuknai sini da koren ni mahana ang tiniyo nok hoitu sai manano bonotani da koren hnai bare khre sini lai hino sai manano mujungnai lai da dingmani hongha kaitor ni bisingtei bobai wan sumyang bobai sini lai nai hnai kaitor sono bo bisingte khlai sini ha samya lai tinyang bono dani ni suman lai ani bo dada kini bagai lang tini bono dada hnai no ang naringha dei bo soija dada hnai minani boba no kukui hini nalingo bini bagai nom nui manano seng kaitor ni bisingte bobai sini lai hang wan sumya bini mela blog rok nuo bini resam rok mela bakhang khrap hok bini resam rok khanang ni resab jarok tongo biti rong nang mela nayo phana akhan malai nai hene ang buno asa khlaja tai bo koi mani bisingtei buba tiniyo sini yang phayani hunja bini bai mela hambai ro sini da kore nobo bo tini phainai mane sini i nogo phainai phaipuri bo nongnang nunai এই নক যদি যে আনি সাবস্ক্রাইবার রক যদি ববাই কান্দা কোননি সাবস্ক্রাইবার রক যদি তংলাই ববাই ফাই মালাই ফাইমানো ববাই কগ্রক সাই ফাইমানো নক যদি সংনাইনি মুসু হলাই ননি বাই ভিডি দङ তারহাই বনো নাইনি হলাই जों मेला कासा रक सग गन्दा सरा रक थांनाय तो जों कोनो दिन बनो नुकला बिनि बाय नक आइ नवो जे आनि कान्दानि साबस्क्राइबर रक नुइ मानानो हायै सिन नक हाय बबाय कग्रक साइ थामानो तेबो मेला रसा मुरबो सोलोंग्रोनानि बागै बो जतनो सुबागो बो जतनो हामजागो बिनि बाय बो तिनि कुसु रगो मेला काओ नक दाक्तिनो नुगनाय बानो गान सोलोंग्रोनाय सिरसा मुंग संमानि बिसिंदै नक काइतर बो सुतुको आनो कुसु तिसाने बदां साइमिया लाई दाबो जखनानो दा करेन बो सिनि सिंगार टप सिंगार बो जखन आनो साबना नक सोलोंग्रोनि हिसाबा लाई आंबो tiar tongo resab nani bagai anggo nah madia sai mania no kusutuku ana support khlainai nok nai tongni ane channel no luknai anda koren khaimani bono luknai ei nok jodi malai musulai ai no khaimano lai orok nai bini bisingtei ang resabnai daktino phai tongo resam robo bobai no duer samya arasam no nok nai di ane channel ibo mongha kajoli anok official nog i channel haplai nog nui manano ani bekebangma video kri phano ani kisa misa sugya tei ang blog khlai mani rong no nog nui manano lai nog bojoto share khlai au khlaidi ang bai tahma ani channel habai au khlaidi te ano nog support khlaidi nongni support ang nango nog jodi support khlai jahlai noi hamjangma manjalai ang tiniyo je jaga thapana ang kusukai manya te ani subscriber nang koyo nog aro naidi te ani video na saja lai nog like rodi te comment khlai sadi te noni friend rong no noni bondhu bandhav rong no jotono share khlai di ani channel no kajoli anok official te dakti phaitongo ang tripurani top singer bobai resap nai te resap mungrok bonong dakti no nai i ani channel dro nok nai tongdi tini video suno norong nang koi mani halai nok nui manai da koren helai nong na ang video nai ani tini video blog the signal